Erbyn hyn mae dros 120 o sefydliadau yn gweithredu safonau'r Gymraeg, a mae hynny'n creu sefyllfa lle mae gan bobl hawl i ddefnyddio'r Gymraeg wrth ymwneud â chi, ond hefyd wrth gwrs mae gynnoch chi hawl fel staff o fewn sefydliadau i ddefnyddio'r Gymraeg. Os ydych chi wedi colli'ch Cymraeg, neu os oes gennych chi'n llawer o hyder, mae'n bwysig bod chi'n achub ar bob cyfle i wneud defnydd a dysgu'r Gymraeg o fewn y gweithle. Mae yna lawer iawn o gyfleoedd i chi wneud hynny. Mae'r flwyddyn yma yn amlwg wedi bod yn wahanol iawn, ond mae'n bwysig bod ni hefyd yn deall bod yr hawliau o ran defnyddio'r Gymraeg, byddai hynny yn aelodau'r cyhoedd neu'n aelodau'r staff union yr un fath yr adeg yma a be maen nhw'n arferol. Felly, jyst cofiwch, gnewch defnydd o'ch hawliau i ddefnyddio'r Gymraeg o fewn eich gweithle.